Jotono lam jogo ni Kokborok ST YouTube channel o chung tabo ke nelanya BA first semester Kokborok major paper 2 ni Dongoino Ringdi je orani video orani je bora tomane tumani or part 2 video hukya ike obake number mare 2 ni question di answer nora dakate ubi tika or ani channel ko talangi tongkhangke channel subscribe botita klai bodi ike phade chung tamo bisyo jauna chini question number 1 tongo Bongsi Thakurni Thainoi Simani Simungni Mungsidi ike orake question ke tongo Thainoi ike ani ora answer ke tongo tinta ike o jaga norok bujidi kisa noro jodi ekta jodi phaika hingke noro ekta sidi duita phaika hingke duita sidi ba tinta phaika hingke noro tinta simana bagui no ang noro na jabo tinta de dikado ike nadi ang noro na answer sanai answer 1 number tongo nadi Dongoino Ringdi amo kaisa koklob do amo ke koklob hingke 2 number tongo nadi Kokborok ni bagui chini khaithai amo kita mo Kokbukhal 3 number tongo hathai bubagra Himalaya ni khuriwo Kokborok amo kaisa Kokbukhal hingke noro oro tinta phaikenge tinta sidi ba owo question ka hingke phaine ya Bongsi Thakur bai boda Bongsi Thakur bai sija thabi ni thaitam bijani phono simano ba bini amake phaimona je Bongsi Thakur ni thaibi ni sidi amake phaikenge bo noro obo sidi mano hingke taboke 2 number tongo Dongoino Ringdi koklobo bibi bai bahanok sabo ti borok khajuo tamo berlai hingke oro ni answer tongo answer dongkha Dongoino Ringdi koklobo bibi ongkha raima ti hano ongkha saima bibi khunjuo khajuo khumpui bukhurui hingke bubarno berkha hingke hanoke hanok khajuo hingke berkha khumpui bubar hingke baburai chajakno oroni tabo ke answer baikha 2 number ni 3 number tongo totra jora tuilom kha tele lelia oro 2 ta question tongo o kokbutang bo simungni naharjakha tei sinei sabo tai dekhe tongo samoni totra jora tuilom kha ba lom answer tongo totra jora tuilom kha tele lelia oro 1 number answer tongo o kokbutang Bongsi Thakur bai koklobjak Dongoino Ringdi koklobni naharjago hingke oro tai kaisa 2 number answer tongo 2 number answer dongkha o kokbutango raimani totra jora tuilomani kokno sajago taboke 4 number question Dongoino Ringdi koklobo ba koklobo dongoi samono hinjak answer tongo dongoi ongkha khumpui barero kereng kothomani chibungmo cheleno hinjago sana thangke raimani mangsong eba khachuksa bukhani borok logi songno dongoi hinoi sajakmano kereng kothama ba kerang kothama bo taboke 5 number tongo amorani koktang omo iri samung thanglia kokbutangno sukrubdi answer tongo amorani koktang ni kokmang ongkha tui phalia hingkai tui phalia do tui THWI tui phalia je o kisi sabai sana thangke o kerang kothoma lukuni khukbai khuk sajak mani omono hino amorani koktang mane okok aratai kono dino phono kemaya jeti prasara tongsani phono kemaya amone hino amorani koktang taboke 6 number tongo totra jora tui lomkha taile buksa ja o tamo ongnai hini sawo hingke o jaga tamo lelia 7 number tongo Dongoino Ringdi koklobo butang tang busuk tong hingke answer tongo tangchi mane 10 ta tongni sawo do taboke 8 number tongo Dongoino Ringdi koklob bo bisiwo karjakha hingke answer tongo 1983 bisiwo 9 number tongo Bongsi Thakurni bufani mung tamo answer tongo hingke Lolita Kumar hingke taboke chini 9 number jora question ta kete tongo 10 number jora taboke 10 number ni question ongkha totra jora tuilom kha tele lelia o kokbutang bo koklomni naharjakha tei o koklobno sinai sabo answer tongo Dongoino Ringdi o koklobno sinai ongkha Bongsi Thakur
hingke tinoni video asungno paithak norok video no kisa like tei channel subscribe bo khlai ribadi tei video no bo kisa share khlai di tei subscribe bo khlai ribadi hingke jotono hambai video paithak jora naimani bagoi।